Mae Noel Thomas Geirwen Ynys Môn yn un o'r is-bosfeistri hynny a gamgyhuddwyd gan y Swyddfa'r Post ac a garcharwyd am ffug gyfrifol. Nid tan Ebrill 2021 yr adferwyd ei enw da, pan gliriwyd yr holl gyhoeddiadau yn ei erbyn. Dioddefodd gan mwri mawr, ond daliodd I frwydro am gyfiawnder gan gadw ei urddas drwy'r cyfan. Mae'n fraint I ni yng Ngorsedd Cymru gydnabod ei safiad, i'w adnabod fel Noel o'r Iard.